Emä arvas, et oleks vahva, kui me perega sel aastal rahvariietes jaani tulele läheksime. Proovisin selga Saarema rahvariideid, mida ma viimati möödunud aastal kantsin. Ema, vaata, see on mulle väikeseks jäänud. Kärt, mitte riided ei jää väiksemaks, vaid sina kasvad suuremaks, lohutas ema ja võttis mind linna käside poodi kaasa. Seal müüdi igasuguseid kudumeid, mütse, salle, sokke, kindaid, klaasist aknakaunistusi, lõnga, puust kulpe, isegi vokkoli poenurgas ostjat ootamas. Tagumises osas olid riidepuudel hulgaliselt värvikirevaid rahvariideid. Miks neid nii palju on? Eks igas piirkonnas on isesugused rahvariided. Vanasti teati nende põhjal ära, kus külast või kihelkonnast inimene pärit oli. Kas tal oli pere ja lapsed või oli ta näiteks alles täisealiseks saamas? Kuidas siis? See punane peapael ütleb, et selle rõiva kandja on noor tütarlaps. Põl kuulub perenaise riietuse hulka, samuti tanu. Sellist punast kokkumblemata vaipseelikut ja puusapulle kanti mulgimaal. Kui põnev! Aga mina võin ikka sellised rahvariided valida, nagu mulle meeldivad, eks ole? Kas need sobivad mulle? Need Muhu rahvariided sobivad sulle väga hästi, Kärt. Ema valis endale Jüri rahvariided. Isale saime aga pikad arvastu kuue punaste tikanditega ja muidugi kaabu sinna juurde. Tuleks jaani õhtu juba rutem,